Вивчайте мову за допомогою коротких історій. Спочатку прослуховуємо текст і пробуємо зрозуміти основні слова. Далі розбираємо кожну фразу покроково, а потім ще раз слухаємо історію без підказок, щоб відчути прогрес. vélo était cassé. J'ai cherché en ligne. J'ai trouvé une annonce intéressante. C'était un vélo bleu. Le prix était très bon. J'ai envoyé un message au vendeur. Il a répondu vite. Nous avons convenu d'un rendez-vous. Le vendeur habitait loin. C'était à la campagne. J'ai pris le bus. Le voyage a duré une heure. J'étais un peu nerveuse. Le paysage était joli. J'ai vu des champs verts. Le bus s'est arrêté. Il n'y avait pas de maison. J'ai vu une petite ferme. Un homme âgé est sorti. Il portait une casquette rouge. Il a souri gentiment. Il m'a dit bonjour. J'ai dit bonjour aussi. Il m'a montré le vélo. Le vélo était bleu. Il semblait en bon état. J'ai voulu l'essayer. L'homme a ri. Il y a un petit secret, a-t-il dit. J'étais curieuse. Il a appuyé sur un bouton caché. La selle s'est levée très haut. Puis elle est redescendue. C'était un système automatique. C'est pour toutes les tailles, a-t-il expliqué. C'était très pratique, mais aussi un peu drôle. J'ai testé le vélo. Il roulait parfaitement. J'ai payé l'homme. J'étais très contente. J'ai pris le vélo avec moi. Le retour était plus facile. C'était une bonne aventure. Je voulais un nouveau vélo. Я хотіла новий велосипед. Mon ancien vélo était cassé. Мій старий велосипед був зламаний. J'ai cherché en ligne. Я шукала в інтернеті. J'ai trouvé une annonce intéressante. Я знайшла цікаве оголошення. C'était un vélo bleu. Це був синій велосипед? Le prix était très bon. Ціна була дуже хорошою? J'ai envoyé un message au vendeur. Я відправила повідомлення продавцю. Il a répondu vite. Він відповів швидко. Nous avons convenu d'un rendez-vous. Ми домовилися про зустріч. Le vendeur habitait loin. Продавець жив далеко. À la Це було в сільській місцевості. Pris le bus. Я поїхала автобусом. Le a duré une heure. Поїздка тривала годину. Un peu Я була трохи нервовою. Le était joli. Пейзаж був гарним. J'ai vu des champs verts. Я бачила зелені поля. Le bus s'est arrêté. Автобус зупинився. Il n'y avait pas de maisons. Там не було будинків. J'ai vu une petite ferme. Я побачила маленьку ферму. Un homme est sorti. Вийшов літній чоловік. Il une casquette rouge. Він носив червону кепку. Il a souri gentiment. Він лагідно посміхнувся. Il a dit bonjour. Він сказав мені привіт. Dit bonjour aussi. Я також сказала привіт. Il montré le vélo. Він показав мені велосипед. Le vélo était bleu. Велосипед був синій. Il semblait en bon état. «Він здавався в хорошому стані?» voulu Я хотіла його спробувати. Le mari. «Чоловік засміявся». Il y a un petit secret, a -il «Є маленький секрет», – сказав він. Я була цікавою. Il a appuyé sur un bouton caché. Він натиснув на приховану кнопку. La levée très haut. Сідло піднялося дуже високо. Puis elle est Потім воно опустилося. un système automatique. Це була автоматична система? Це для всіх розмірів, пояснив він. Це pratique. Це було дуже практично. Але також трохи смішно. Я протестувала велосипед? Він їхав ідеально. Payé Я заплатила чоловіку. Très Я була дуже задоволена. Pris le vélo avec moi. Я взяла велосипед з собою. Le retour était plus facile. Повернення було легшим. Était une bonne aventure. Це була гарна пригода. Je voulais un nouveau vélo. Mon ancien vélo était cassé. J'ai cherché en ligne. J'ai trouvé une annonce intéressante. C'était un vélo bleu. Le prix était très bon. J'ai envoyé un message au vendeur. Il a répondu vite. Nous avons convenu d'un rendez-vous. Le vendeur habitait loin. C'était à la campagne. J'ai pris le bus. Le voyage a duré une heure. J'étais un peu nerveuse. Le paysage était joli. J'ai vu des champs verts. Le bus s'est arrêté. Il n'y avait pas de maison. J'ai vu une petite ferme. Un homme âgé est sorti. Il portait une casquette rouge. Il a souri gentiment. Il m'a dit bonjour. J'ai dit bonjour aussi. Il m'a montré le vélo. Le vélo était bleu. Il semblait en bon état. J'ai voulu l'essayer. L'homme a ri. Il y a un petit secret, a-t-il dit. J'étais curieuse. Il a appuyé sur un bouton caché. La selle s'est levée très haut. Puis elle est redescendue. C'était un système automatique. C'est pour toutes les tailles, a-t-il expliqué. C'était très pratique. Mais aussi un peu drôle. J'ai testé le vélo. Il roulait parfaitement. J'ai payé l'homme. Très une bonne aventure. Дякуємо за прослуховування. Ще більше аудіотекстів різних рівнів ви знайдете на нашому каналі.